Duarbagori angkang along BJP rat chari asong atum keklem kedam kemesen kethekdunlong ajok Duarbagori Mondol Youth Congress amaiphu Roman Teron, Karbi Lamkan Arjan along cheparjan abangphu Congress rat chari asong along arpu che-osi BJP along chepa-okdun tanglo. Bangso amei along VDC Chairman Sarkoi Rongphar, BJP Duarbagori Mondol Committee amaiphu Sonaram Singnar, Mongol Sing Terang, Joshua Ingti lapen Rensing Teron atum chetongdunsi mei along Duarbagori Mondol Youth Congress amaiphu Roman Teron, actor mate Karbi film along cheparjan abangphu pen kaningjepon atengke, non neli BJP along kachepa-okdun nangkok ke, kedamtang penang an arni penta BJP atum keklem kedam along kemesen kethekdunlongsi neli chepa-okdunlo. Lapen Duarbagori local MAC Richard Tokbi alangli setame Duarbagori angkang aphan kachingthur amo along keklem kedam keme kethekdunlong pen ajok lapen rat atum aphan kanghon isivet kipithek ajok pini neli ladak MAC Richard Tokbi alangli hem along vangsi BJP along nangchepa-okdunlo pusi ningjepon. Lasonsi halapu MAC Richard Tokbi alangli setame Roman Teron mate Karbi film along cheparjan abangphu alangliphan BJP apoho lapen aphutup kupponsi BJP along mesen pen dengponlo. News report, Karbi Anglong Live.